tá am go bútar chumartas le fógurt. Ach bhí muid gera agus bhí sé táhachtachan mar tá sra ag RTÉ arsúl, chuile bhí a coppla mí tugann siad ar canál tidil a cínt agus pléin siad agus an ceann take betecht an teagan á dawn na man. Cá bhfuil dawn na man agus cechanearín ban óg itá sa tíir seo agus cetá rompa agus cetá baint amachchan. Agus thocrama was ar 9 bheith asúl go dúrin chuide go siún í gon hiirseach mar se ábhar go phléin méon siún go minic ar a chlár agus pléin sin go daibre héine le RT.caí. A freisin chud is speisialta go Brenda Ní Shúilleabháin hiach go bleclíos gur míle mád Brenda, má tá sam go nach chin cinál íbert móra dear a seachtain na bucha taistil. Ach bhí mé gera an bhirrteach í hortaisteach mar taithí éagsúil agus is cumlí mar rá ísina éagsúil agus cechaí bhecinn sib an tábhar se agus dá an rud a smú a bhéine gera amach dosach ná ce a baint amach a Brenda. Well, ó hebh lí agus ó hebh reachtaíochta tá chudmhór buint amach. Rudaí choisín plí is cín sa am nuair ná a bhéon cheart ag ban ar a tig agus ná a bhéon cheart go bheith gobar nuair a fós si, so go raibh bere ithe féró. Níirteach sí obair agus níor a bhéon cheart ar a tig aice. Ní bhéon cheart lí ar a tig aice. Nis, tá áire mar sin tá siad chob an úsach. Ná tug míid féin ar an isiad mar tá sítar dún go rud nádúrhead agus rud nádúrtha is sehead. Mar héar a deir bhfuil sa níla míad a cainte cheart a banna ceart a fear, tá míad a cainte cheart a déna. Sinnéad díra. Daoine sé sin go léir agus chud don specas is céanna sé sin go léir agus tá míad a cainte a réidir cheart a déna. Ná sin ahrú mór. Dimig an ban ar bhanápósta i gobar a ná dernach as ar imime sé ná na ceart chuman ag greiteach se bheith sin. Ní rosam sin. Ceanna fic na ceart chuman ITNGW an drám dernach a chuisc ar bhanápósta obair ina go difigaí saola sin is cínnam sé sin. Tá sé Tá sé dochreite ach sin é mar bhí. Agus rudaí atá chób an úsach dómh ná óga inis. Na cuinítar in écharatha. Agus is smellam na cuinítaratha. Mar ináríri credum I garta go chéandaine. Carta ban agus carta fear. Agus se go mórdum nuair na fuil éon agsúlacht atartha agus nuair atá carta acu a réan. So ó héamhreachtaíochta tá rudaí ahrathe chomór dá hean ófán saoil. Tá sé sumó mar brahanse. Do brahanse tá sé sumó tá bhí dermad díon lámse sin. Scuinam gur thóid có lecail am héana nortaí bhí agó deacha bar rid cumartas Eurovíse blian amháin camide sin isrú an bblion gur thir sin faoi seo mar bhí sláite a bhís was a go gadí stop gobail na a fósadís. Ach airinte sin na dhearan tú seo déar am héine típas ní sé an bhádachan ná ríide. Ach duine be bheith a géisteach le seo. Duine be faoi tríocha beidir. Dí Jopain, okay, sin fada. No, but chat and the gloigan sin. Agus catú is rud á farsan tan carta daine. Is rud a níl te baint amacham, cefan nach baint amacham, cefar gur stoplam, I manichellam winchnu no manichellam, sa chutan na ceisna se gur aca bar pain an tá mar fad. Agus chonig mu in tachna se mrá pléile ólaocht. Gur mu fós aspeisiún ráha ávid sna meanscaranlí sa dar na level was a matadú díanana ach míochhile bhain éad a behola síanana freisin. Was a rudí mar sin nach mránaí rudí go bonúsach sin. Se sílim gur bhfuil mar dúirt Brenda annach chud baint amach ach tá rudí fós sa choras nach gairíonn nó nach spragan cairíní óga nó beidir in an is tún hen go gurn se bach chalíní óga tá sagam san bhí me sé scoil buchalí den chuid is mó bhí an agus níor annach cethir cairíní sa rang agus séir déag buchalí agus mar sin den níor tugu cead dún sport immert lo mar go méadís ró ó réigen nach linn so hí mí sé an tíomhlína le brandúirthú ag immert soccer. Agus sin bhfuil nim go mechan ar daoine agus an cultúr leis bhfuil agad sin an aib agus stoilm inis an rud atá dhéanamh daine ná go muidir déanamh athléh ar annach chud rudaí agus chunig cimré le comór an ideag sé déag agus annach chud duna hócaidí starú le fiúháin céad blian ó fuair mrá an bhóta an ideag 8 sína ó hinna le go bhfuil mrá agus fear a fech an siar agus rá wow bainú mrá amachchas star na héan agus tá agan nach an éar an mór na hála sé
ach go gamuid bheith níos cuairmí agus go gamuid fearra na rudí tá tarlaí timpplair le cinú nach dála se seo ríis agus a ríis ní mionlach iad mrá ach síle man áintí go ranmuid mar bhenlach agus mar bhrá go ghfuil sé cinál de rúilgas nó bramse ghfuil sé de rúilgas ormsa breanú chuoin ar nó an loch taistil agus daine nach den chreacin gealaí agus rá ná caihamís dó siúd mar a caithú le mrá sa tíir seo. Agus glóra thuirtá mar sin rud a tháinig tá Eileen Flynn atá pléile an loch taistil ban óg a dhéann si hén go minic. Dún si dintar dámrad ghfuil go aine go nachhfuil glór ag na mrá i meas go loch taistil. Níl se an acab agus níl fiúan níl éana chóirtú agus is tred lumsa bhí sin se go casforma. Is an ceartaice bhí si gar gon lumsa nach daine an den Nortaí a cuatú glór na mám a meas go loch taistil. Brenda, málam gur thusmúid bhí cead bhí baint amach. Mar an gona som hain díanam dermada sin camerará, má tá chotóí le rudí tá churás mar las an airfaoi. A manin se le a manin se leis an áglas, a manin se leis a goldúr, a manin se an stáit evaléir an ar thosa se amach dúirtid bethe senach in se an sort éan tomadí dhearra. Ced leis a manin se, nó a manin se le rud a bhí ar fudan an dain, ní ddíireach an éir. Ó bhí sé fud an dain, bhí gan áras agus bhí sé is dócha inscaché an chultúr. Is dócha níle mecha tuair mú in is dócha go dagan sé as an difriocht fisiciúil is agus bhean. Tá neart éagsúil ag fear agus ag ban. Tá neart láireach tapig ag an bhar. Tá stamina ag an man. Tá si lena si ire agus ire agus ire. Man ar rá aice? Well, chuir a caiú páisteir nó chuir hálach chin smála bhí ar canealar? Well, bhí agus digan tú fiúan sa chorp hain úmpur páiste élín sé an stamina sin ar an gob agus sinnéan sa nesta tan sa bhain. So ní héan ag gohraíochta is agsúlachta agus ní hanan an dá rod. Agus is dólam gur hostan sé leis an neart fisiciúil sin gur chachan fear dolamach agus na henne bethe warú agus gur be an fearíonach an trá mar hampla bar. Tá sama sin agus glacum leis sin go pointe Brenda ach rud a churint as go mórm nar a chuimrím ar mó bhámó. Kate Fetchan no Kate Dillon vi som fósi. Chuiman oberin sí sin hís ag na chláiche, ús at hís ag go bhhaige ar a gládach as tá fearmin is no fysiiciúil sin a rinne sí chomála gasúd, chomála choirtile. Ní ra mór an difricht idir a síla bhéh má mósa gan mara, is má dhéideó gan mara. Deibre má mócha chrós deibe deideó. So ní hiigem ced a choa a credim gur bhain se le lobsúd i gur a cochtachop, ú siúd a hosa picó a pán, agus í siúd gur a bhí pléile daoine, nó ganas a daoine, agus a sacb siúd a bhí an bóta, gur thóg siadsan an cinenne, ní mar rága an taras, gur thóg siadsan na cinenne sin nach í cheartóbh. Well, beidir gur thógadar chud bhagus, go háirithe tú bhí gcónaí acmí agsúla ins go chéim tachaí. Ins na hard acmí, tras na cultúr an dain, úsáidech maná. Úsáidech maná chun cóhhuiíochtaí a thógant, pós tusa isteach agus be ceangal a gine leis Cunneamid an foiil agus an méanach. Agus níl sé sin me. Níl sé sin. Agus go le ce tá le, tá lista mór fád a go rudí tal le baintach. An rud atá sétar dom sanna se. Tá ahir I go ché an bhean. Agus saolétar domsa gur bha le háiricha, go néanach a na néanacha go má. I bhach le bheile, is tólam gur ceartún fichant ar na fér a thuairt linn. Gur ceartún fichant I dró obair ar an bhaibáirithe seo a bhain an linneart, an fatí sa bhíon ar bhaná a mo an an éanar is títhe, an fatí sa bhíon ar a dul náitina agsúla. Gur ceart dúin ar náiricha, ar na háiricha, ar mic a thuairt linn ar an drus san a bhína ges go ché an bhean. Ein tíim leat fao sin a bháin gunna heise arta seún. Mar a bhecin an fearr atá breanú ort, atá gobar leat, a sí leat, an éondí leat, mar a bhecin se an chaí an síal chaí bhecin tusa, nó mar a bhac siad go dtí seo,
fanna se go nádorach ag fir ahint nachcheart cacha mar se lemrá. Stoch an tuisnar cruú an tuidechas orthú agus témarrás go dtí cuasaí idicha se rís agus rí seile agus siadam gur cheart go ranómís agus film ar an stair marhealar seo cechaírón síl ag fearóg cechaírón síl ag banóg in 1934 in 1914 agus an orbert a tháinig ar rudí agus na decrochtaí agus na dúláin amháin lena lehéid agus sílam go bhfuil rud cínte fós agus nílas agam ar tháinig sé as America ach go bhfuil fearrog ar fear óga agus níhiad ar fád ach mionnach agus go bhhecinn siad an glúiseocht feminach is seo atárlú faoi láth agus mrá géar seileh lecha ar a gurcéin. Gapan tú gúte chu gapan siad gúil bagar tarb. Mar go bhfuil siad a gucht agus gró siad a gucht go dtí seo agus inis go raníonn siad díhalmhathe ar bhealacha cinint. Agus fecim acóra ar lína é nuair a thosaíonn tú a caint ar nábí caint fao mo chud fáhéadí ná den brethúnas ar bhrá bunathe an rud atá á catha bheici bechear go mé mís omláin chom ó héh turistal agus fostíochta rud nachholán sa tíir seo. Go nairíonn fearragas áitéigen. Agus nílas agam conas is féidirlinn doling le leis an deacrach sin mar. Well dúir Brendan sinna iad a hort linn go pointe agus tá cartad aon tíim leat ach tá daoine daon tú. Beg tá daoine agus beg daoine i gcónaí ná fiatamí a hort linn. Beg an minlach san ann i gcónaí ach le bheith fíornach for a bhór na bharatáir a hennegan. Firbhráthe se héad. Firbhráthe se héad. So, istóla má thugam míad linn na firbhráthe agus má chur gás istigans na scoilena, na apar na scoilena rugbíní a chasa le héadú na scoilena gána, na scoilena mór a bucha líg. Go níon faoi na rudaí seo a phlé go hoscailte, go gurfaí I bhocalibh iad. Go núsáid faoi na focail. Se. Ach, bhí níor pléach na rudaí seo, nuair bhí sé cainteamh ná ins na trochadaí. Níor bh cead amach acu, daginn tú, níor raiadíis amach. Siad níos a híana asad, chuig na bochtáin amach a gcónaí mar ná a bheith an rá acu, níor a bhéan na tógan ceann de bochtáin. Ach ná má acmecha, nó áard acmecha, níor chuadar amach. Níor chuadar amach gan cóluadar. Nar a chluisin mu rudí nús cardlanna tolla ús a víns na choláistí agus I gad ní sé cholachláise, tá sam gúil se goláiste trína de camáis na checkil, tá sam go gatóí na goláis na trína deach. I cheartan bheith breanúir sin sa dorna level an món scalama. I cheartan, ús ar dean le ní féitlinn bra gúil chola hisismathóid gur a láirt le chola gasarú. Ach siod éidechas cultúra agus éidechas a bhile sochaí is cenál támuide chun I ríis beisi d'aibilín ach támuide chur I ríis an brú ar an ggóras éidechas. Agus bhí sé an simúlann seo le hána, bhí fearógan seo díon na meán thu síaltacham. Agus bhí sé níos óigean an bharteile bhín seo ar a bena. Agus lármúid faoi tuil agus nar higann tú gúil ban tiltinach an fear tiltinach. Agus bhí sé duchreite gur an pléirsúil agus deirime, cé go muidir réir deirime gur an fearóg a bhí an mé gur sé cinna gaiirí choíoch mar níor hiic se ceá nach bhéta ceiste chuir agus thugal néondí le ban ú tusa compórtach le seo. Mar pléan tú bhfuil tú clúdaí ó hí frigéonhaint agus bhúna ceá nach bhéta seo phlé, bhar bhí muide a phlé ní sinne a meach cechaí bléon túna lehéidir seo, s níor hiic sé sin cead a bhíorin. Ina choultúr siúd, ina chláigean sin. Ik fiche dó fi trí blian gaís. Bhí sé rá tá bránarmach ní héon call bhaib. Bhí sé sin do chréite. Agus hiic me, was I kid? Is ábhar dóchas ha? Gur sé tíal an nuad. Gur méid bhí me rá. Stoile man chéad rodile gur bhilams eáil ná nuair dearn tú Brenda na lads a hort linn ach a gnáam céine go bhfuil freigrachta cinnt ar na lads eile heáil nuair deirtar rud éigen faoi bhean. Cad an bhilge chur ar complicit. Se. Bhilge tar sin a bhinde. Tiltinach nú. Tiltinach. Ach sin í an aib, ceapam se ghfuil chulaganna gúlódar sa sochaí, freigrach. Agus nar a aíonn tú rud a cinnt. Bhí bhscéile néad ar muid gur banóg a tíocht go trein agus bhí fear an leancht bhean óg seo, ní rosaice má bhí clóiseanúra. Tháinig ban eile a chonig an fear a fearra. Lean si an fear agus dógur siar. Agus sin duine cinnt i freigrach as an duine eile cinnach rána bacha bar chéile. Cahamid láirt faoi sin? Se, stoilm nuairtá agus tá agam godáirlíonn sé agus hála sé leis an gcóscuirte sin na mé firste faoine himráí rugby. WhatsApp groups
fod na háit ag lads, chuirtar scéalta hart faoi bhrá, faoi choíocht, agus ní léon aibigam leir faoi choíocht ach tá fáibigam le rudí masacha i dhearantíine agus picturí a roiint gan chead agus i lehéid mar millintse an síl daine agus síl mrá agus nílas agam cecha i dag an mrá rás ón a lehéid nuair a churann tú muín in inéigen agus nuair scristar an muín sin. Tá andechar hecht arásráid agus sílam gur sin atá an ragracht. Idir lads agus caiilení le rá ní se sin ceart na habar sin rééis. Agus níor hosmúid fin na hinscin eile tá mu sin. Bhil a sin an rodile ní támuid camid fesinnéidechas chunéon fúb sin. Agus an termíocht agus cechaí bháileh gonáó for iad nó gonáí iad agus cin chosí bháileh gur. Is rud amháin tá de léáin cin seo ach tá go leorn cin eile mu sin agus sin ábhar caiint eile agus créitim ar bhealach ní bhlárin a bheith caiint ar seo go bonúsach agus é leanúach go dtíana. Tú is féidir leanú má lecha mí le seo mar cheist carta déna. Mar cheist carta déna. Tá sé i cheartach duine a bheith fémartá se. Godíoch. A nádas ná chun sé sin isteach i chearta duile. Bhfuil is go. Tá sé i cheartach duine bheith fémartá se agus ba bhhailm snéad a hiigh fir. Digann tú tuigh fir é sin nuair a d míid actually ní tuis gur ban me is tuis gur duine me. Chairín se dámóg deire mar seachtainna faoine na hallahs na choistí agus an plán nó take bhil a den se go chéta dáús a go bhrá agus deire me duine cinnta rá níháin se leaspeidechas duine bhfuil anaideachas éirte se áiste sé más benút an an rá rodíana. Well, dúrach é sin lomsa coppla beit as náte agus náte ní eile. Jo tas an post sin tuis gur ban tú agus tá si a fear am ránis. Dúlam spí gan go ban go bin fá baine mé cum fád go leir le. Dí fé. Goile fan